silikoone ja märga siia. Nii silikooni. Oi, ta liigutab. Oi. Tere, mina olen Tiiu, tuntud ka kui räppar Tiiu. Tere, minu nimi on Victoria Villig, ma olen 18, YouTuber, ettevõtja ja avalik esineja. I mean. Tühjus. Mul on süda sellis, ma juba praa. Ma kardan. Mitte midagi ei ole siin, jah. Ma reaalselt kardan, et asi liigub soo eest ära, mina ei... Ma leidsin. See on midagi väga naljakat. Ta ei ole elus, eks ju? Ma ei tunne liigutamist. Ta on nagu pehme, aga okkaline. Ta on nagu pehme, kas see on nagu mingi kaktus või midagi? See oli nagu mingi... koera see närimispall või... Mul üldse ei... Okei. Ta on nagu mega väiksed terad. Ta ei saa olla mingi kellegi... See on mingi siil, ei ole. Ta on nagu liigutab natuke. Mida ma... Oi, ta liigutab! Oi! See on okkaline. Ma ei ole katsunud siili, aga nagu... No kui see siil ei ole, see on küll väga mingi okkaline... See on kas kaktus või siil? Kaktus. Liigutab kaktus. Oi! Oi, poi! Ma arvan, et see on siil. Isa, ma katsun minu ussi! Ta torkas mind. Ma alustan jälle. Lavan sinu. Mida? Kuidas sa nii rahulik oled? See on nagu ümar ja pehme. Oi taha. Sa lubad, et see ei ole elu? Ma ei luba midagi. Okei, see küll elus ei saa olla. Ma ei taha üldse rohkem katsuda. Seal on mingi nagu karvane asi kuskil ääres, ma julgen seda katsuda. See äär oli väga psühhedeeliline. Alguses, kui ma pealt katsusin, siis ma arvasin, et see on mingi nagu silikoon. Linna implantaat. Kas see on mingi suur seen või? Nagu seene see pealmine asi. Seene see asi. Jaa, aga rinna implantaat. Jaa, ma oleks kokkunud sama. See oli nii silikooni. No nii. Okei, aitäh. Võin jälle esimene olla. See oli ikka. Ei. See on mingi ligane. Ma mõtlen nii üle. See ei ole elus, eks ju? Kui see on mingi mängis? Ma tahaks loota, et see ei ole. See on mingi selline ligane ja märg asi. Kas see on lima või? See on nii peh? Ma ei taha rohkem. See on nagu mingi lihatükk või mingi selline. Aa, jaa, tekk põkkel. Ongi lihatükk. Cool. Ja sa oled väga hästi sulle arvamisega. Mul on see, et ma katsun näppu otsa.